Keujadian lam nanggroe geutanyoe, sinto barô, watée ka trok keunan ukeue ureuëng peunikah geukheun. Jadi meunoe sinto barô, kareuna nyoe watée pih ka yula, tatamong ju keudeh lam acara. Bék panyang-panyang lé, ya, teungku baca aju syahadat keudeh ngon tapeunikah. Itanyong lé sinto barô, peue syahadat lôn kheun? Maksud droeneuh, kon peue nyang paneuk, peue nyang panyang. Takheun nyang paneuk mantong ngon bagah, syahadat. Meunyoe nyang panyang, syahadat. Nyoe linto barô aneuëk Aceh. Bék sampai tanyoe hana taéh, suboh tatagun bu keu lahu nyan. Meugreb iték-iték hana teumé peulop, tatagun bu keu lahu nyan. Meuiba ngon jeuet. Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlil amim, idz manna alaina bi Muhammadin afdali khalqi, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayya min walidayhi wa walidihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat, umi dan ayah, pengunjung dakwah yang mulia, marilah di awal perjumpaan geutanyoe malam nyoe, geutanyoe mandum senantiasa memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala ateueh segala limpahan rahmat, taufik dan hidayah-Nya kepada kita semua, sehingga pada malam yang bertuah ini kita bisa hadir di komplek yang sangat geutanyoe cintai nyoe dengan tujuan yang sama, mendengar dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niat yang baik dari abu-abu, umi-umi, ibu-ibu, bapak-bapak, santriwan, santriwati mandum akan neubalah uleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di yaumil qiyamah teuma. Seulaweuet seureuta saleuem sabe-sabe tameuseulaweuet keu sidroe Nabi nyang sangat geutanyoe rindukan, nyang syafaahnya sangat-sangat geutanyoe harapkan, yaitulah Baginda Rasulillah Muhammad ibni Abdillah dan keluarga beliau sekalian. Rahmat dan keampunan senantiasa kita doakan kiranya Allah neucurahkan kepada para ulama-ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin. Nyang geutanyoe muliakan, ayah rohani geutanyoe bersama, abi beserta keluarga. Nyang ulôn tuan hormati, para alim ulama, tokoh agama nyang na dalam gampông Meulasah, peue takheun? Meulasah Reudeup. Nyang ulôn tuan muliakan, Imum Mukim, Imum Meulasah, Bapak Geuchik, tokoh masyarakat, cerdik pandai, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông Meulasah Reudeup nyang geutanyoe cintai. Saleuem takzim nyang that meusin keupada gurée-gurée lôn tuan mandum dan santriwan santriwati nyang alhamdulillah ka meusapat mulai padub-padub uroe nyang ka likot sampai malam nyoe. Nyang dari alumni pun lôn kalon ramé, alhamdulillah. Mudah-mudahan di tahun-tahun berikutnya, para alumni-alumni senantiasa geudampingi geutanyoe-geutanyoe santri, guru-guru nyang mantong aktif di dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada umi-umi, ibu-ibu, bunda-bunda nyang ka hadir sidroe dua di lokasi dakwah. Sebelumnya, ureuëng syik lôn tuan mandum, lôn tuan sangat-sangat meminta kemaafan yang sebesar-besarnya. Mungkin eunteuk ceuramah ulôn tuan hana sesuai dengan keinginan Abu dan Umi, maklumlah lôn tuan memang kon sidroe ureuëng alim. Lôn tuan kon sidroe mubalek kondang. Lôn tuan bukanlah singa podium, lôn hanya teungku-teungku biasa nyang keubeutulan malam nyoe meurumpok Lailatul Qadar, meurumpok undangan keunoe bak dayah. Walaupun ka geuhôi bunoe Abi, bék neupike Abi biet-biet nyoe. Geukheun Abi seubab sinyak lôn mi tujoh, ban tujoh hôi Abi. Lôn peugah tujoh ka neukhém kan? Alhamdulillah, doa-doa gurée, doa-doa ureuëng syik lôn tuan aneuk miet tujoh ka. Nyan tujoh na lôn jak-jak malam lagée nyoe. Meuseu hana lôn jak saho, nyan pike keudroe. Bék niat eu lôn ubeut. Maka, kareuna aneuk miet i rumoh Abi, Abi keunoe, Abi keudeh, maka i luwa kheun si Abi bék hana meu'oh ngon aneuk miet lôn tuan. Jadi, alhamdulillah, malam nyoe ka hadir dikeue umi-umi mandum untuk geuyue sampaikan sedikit riwayat tentang kelahiran Rasulullah yang insya Allah ka lôn tuan jaweueb, insya Allah akan lôn tuan sampaikan sekedar pengetahuan yang ulôn tuan ketahui, yang ulôn tuan miliki. Umi dan ayah mandum, santriwan, santriwati, dan para guru-guru yang kami cintai, geutanyoe uroe nyoe nyan pinah geutanyoe. Oh, ka panitia teungku likot nyan neugeusé nyoe bacut. Ha. Ah, ka jeuet sidroe ék nyan, tageusé. Ka kudak ilée. Alhamdulillah, Padub-padub gurée, padub-padub droe gurée nyang ka peugah haba bunoe, nyang ka lheueh geubi motivasi keu geutanyoe teuntang mulod, alhamdulillah. Uroe nyoe mi peukara mulod kon bak geutanyoe mantong. Ureuëng-ureuëng nyang cinta keu Rasulullah di mana pun mereka berada, di negara mana pun mereka berdomisili, meunyoe cinta keu Rasulullah, nyoe akan teutap geurayakan hari keulahirannya. Lôn tuan peunah lôn nonton YouTube di Australia. Australia, teumpat Australia mi. Bak tanyoe bloe-bloe boh manok nyang keunan. Manok Australia. Nanggroe kafé nan, teumasok awak bi aneuëk beudé untuk poh awak Palestina. Na ureuëng Islam tinggai lam nanggroe nyan, geulakée idin bak peumeurintah untuk peugét mulod, sehingga ipeugét mulod besar-besaran. Bak lapangan bola ipeugét maulid. Peunceuramah jih dari Indonesia, Ustadz Hadi Hidayat. Nyan nanggroe kafé. Tapi na mulod. Pakon? Karena ureuëng-ureuëng Islam nyang tinggai lam nanggroe nyan cinta keu Rasulullah. Sehingga di uroe keulahiran Rasulullah teutap ingat keupada Rasul. Di Perancis, awak Perancis, keunan deungoe-deungoe Perancis. Hai peue hana, jak bak khauri lom nyoe kon Perancis mandum. Memang ka takheun Pran ni tanyoe, hana tapeuhabéh lé. Nyan, bah. Nanggroe kafé. Na ureuëng Islam di sinan. Watée trok 12 Rabiul Awal, karena cinta ka timoh lam até keu Nabi, maka walaupun tinggai lam nanggroe kafé, teutap geupeugét peurayaan Maulid. Uroe nyoe meunyoe takalon nyang hana mulod lam donya nyoe dua boh nanggroe sagai. Bék salah, saboh nanggroe Iran, nyang keudua nanggroe Arab, Arab Saudi. Nyang inan awaknyan hanjeuet peugét mulod. Meuseu na mulod-mulod lagée nyoe acara nyoe singoh teungku-teungku ceuramah, panitia, mandum-mandum lam peunjara keudeh. Karena awaknyan ureuëng Wahabi. Uroe nyoe ka itamah Wahabi Salafi lom. Nyoe beuleuheun-beuleuheun that, awaknyan ka le trok bak tanyoe u Aceh. Man pat tanda awaknyan, tanda awaknyan awak peugah Tuhan di langét. Kita tanyong awaknyan pat Tuhan di langét. Óh lheueh nyan awaknyan beuhe that peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Mak droe jih hadeh pak hom. Tapi iteujeuet peugah bahwa mak Nabi dan ayah Nabi lam neuraka, nyan tanda bahwa mereka itu Wahabi Salafi. Geutanyoe nyang ka tabeuet-beuet, han tateujeuet peugah dan wajéb taiktikeuet ureuëng nyang udeb di dalam zameun fatarah ataupun zameun fitrah, ureuëng nyan hana meudosa. Dak zameun keukosongan Nabi, 600 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, hana nabi. Nyan geukheun zameun nyan zameun fatarah ataupun zameun fitrah keu lé ureuëng Aceh. Jadi ureuëng nyang udeb dalam zameun nyan hana geuazeueb lé Tuhan, karena gobnyan hana trok utusan untuk peugah agama. Maka meunyoe meunan mak Nabi dan ayah Nabi udeb dalam zameun fatarah. Kalau berbuat salah, ureuëng nyan hana meudosa. Apalagi ayah dan mak Nabi kon ureuëng peubuet salah. Maka cukup rayeuk salah keu geutanyoe meunyoe tapeugah mak Nabi dan ayah Nabi tamong nura. Ha, nyoe beuleuheun-beuleuheun. Nyan awaknyan hanjeuet mulod. Nyang gura meunoe, hanjeuet khanduri mulod bak awaknyan. Meunyoe pajoh jeuet. Nyan nyoe mudah-mudahan hana bak geutanyoe. Jadi uroe nyoe di Aceh, pakon beurangkapat na khanduri, beurangkapat mantong tinggai ureuëng geutanyoe geupeugah mulod, karena geutanyoe cinta keu Rasulullah, sehingga adak pih udeb teuh lam nanggroe kon di Aceh, meuseu geujak u Jawa, geujak u Lampung, geujak u Palembang, geujak u Malaysia, na mulod nyang geupeugét lé ureuëng Aceh. Pakon? Karena lam até ureuëng Aceh ka timoh rasa cinta keu Rasulullah. Rasul neumeujanji, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyan sajan lôn lam syeuruga teuma. Saboh uroe Nabi teungoh neubaca khutubah. Trok sidroe Arab Badui geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Pajan kiamat? Geutanyong sigoe hana geujaweueb lé Nabi. Geutanyong sigoe teuk, "Ya Rasulullah, pajan kiamat?" Nabi gohlom geujaweueb. Geutanyong keu lhée, "Ya Rasulullah, pajan kiamat?" Geutanyong lé Nabi, "Peue nyang ka neupeugét peusiapan untuk neuhadapi kiamat?" Geujaweueb lé ureuëng Arab nyan, "Ya Rasulullah, lôn cinta keu Allah dan cinta keu Rasulullah." Neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyan sajan lôn dalam syeuruga. Maka mudah-mudahan ureuëng Aceh, ureuëng cinta keu Rasulullah, uroe kiamat asoe syur, na galak nami. Seumayang na. Alhamdulillah. Ladôm sayang cinta keu Nabi. Seumayang, nya nyang hana. Ya, ban meunyoe mulod gobnyan panitia. Tapi seumayang, gobnyan nyang hana. Nyoe nyang cukup sayang. Nyoe uroe kiamat, lam syeuruga hana geupasoe, sabab hana geuseumayang, lam neuraka hana geupasoe, sabab na khanduri mulod. Ho sikeubah, lam apui geutot. Ya. Buka keuh. Dalam hadis nyang laén, Nabi neupeusan, "La yu'minu ahadukum." Hana sempurna iman salah sidroe gata, meunyoe gohlom tacinta keu lôn leubeh bak tacinta keu mak ngon keu yah, leubeh bak tacinta keu aneuëk, keu peurumoh, keu meunintée dan keu manusia nyang laén. Meunyoe dalam udeb geutanyoe leubeh sayang keu mak deungon keu Nabi, leubeh sayang keu yah deungon keu Nabi, leubeh sayang keu meunintée deungon keu Nabi, nyan tanda geutanyoe hana sempurna iman. Mana meunan ureuëng, Teungku? Hana takheun na, kadang sidroe teuh. Tanyoe watée ka trok thon yah teuh, mak teuh meuninggai, nyan ya eu teungku imum, ya eu dusun, ya eu ureuëng toe-toe peugét khanduri rumoh. Teungku langkah u rumoh teumalam tuan peugét khanduri, thon biôk ureuëng chik nyang ka hana lé. Beurangkat ureuëng nyan, u rumoh geutanyoe lheueh maghrib meudoa sigala arwah tabi khanduri, meunyoe na seudeukah alhamdulillah, hana seudeukah geujak woe. Ingat keu ureuëng chik peugét khanduri arwah. Titrok uroe peurayaan Maulid Nabi, ka hana roh tanyoe meukhanduri. Geutanyong lé ureuëng tanyong, "Peue hana neumeukhanduri?" "Hana lôn meukhanduri, sabab minggu keue pih ka lôn preh gaténg." Rayeuk gaténg aneuëk ngon khanduri keu Maulid Nabi. Nyan tanda geutanyoe hana sempurna iman. Mudah-mudahan yakin geutanyoe mi ureuëng Aceh mandum na geupeugét peurayaan Maulid Nabi. Cuma ladôm hana geumeukhanduri, geumeuseudeukah ala kadar peue nyang na. Ladôm hana geumeuseudeukah, geumeuseulaweuet-seulaweuet uroe lahé Nabi, geubaca Quran, baca Yasin, geupuasa, hana masalah. Lam riwayat, sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Geujaweueb lé Nabi, "Uroe Senin uroe lahé lôn." Jadi Nabi geusyukur nikmat keulahiran deungon cara geupuasa. Geutanyoe uroe nyoe han ék tameukhanduri, tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapuasa, Ék jeuet? Jeuet. Ateueh nama nyang nama jih taat, beurangkapeue mantong buet taat, jeuet deungon cara meunan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Alhamdulillah. Buka. Meungingat malam nyoe tapeurayeuk, taperingati uroe lahé Rasulullah, lôn kira ilôn leubeh gét, leubeh layak tapeugah ju keudeh riwayat lahé Nabi bacut. Adak tapeugah-peugah peulaén teuk, ka lheueh tapeugah nyang wajéb. Ulôn syik lôn tuan, jamaah sekalian, hadirin wal hadirat, santriwan, santriwati nyang tuan cintai. Na lôn kalon-kalon lam kitab. Bék salah kitab Majalisus Saniyah. Meunyoe neumulang-ulang teuk inan neukalon. Bak binéh. Ha, bak binéh kitab Majalisus Saniyah, aléh numboi padub pih. Nyan inan geupeugah keulebihan-keulebihan uroe. Uroe Ahad, Tuhan geupeugét nyoe, geupeugét nyoe, geupeugét nyoe, uroe Senin geupeugét nyoe, geupeugét nyoe, geupeugét nyoe. Teumasok uroe Senin, uroe lahé Nabi. Inan geutuléh, bak malam lahé Rasulullah, Allah neupeunyata tujoh boh mukjizat. Tujoh boh mukjizat, keujadian luar biasa nyang neupeudeuh lé Allah di saát lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama, meutuléh inan, setiap orang yang hamil, mandum-mandum ureueng inong meumè. Bak kamoe ideh barat, meumè kheun. Inoe peue kheun? Hamil. Mama kheureu tu, hamil. Na geurasa oleh ureueng nyang hamil hana mangat badan. Tarek urat kok, ikab-kab lam keuieng, meungöt-ngöt lam tuôt, ban saboh badan geusakét. Pakon han meunan, inoe geujak hana meurasa sang-sang ék manok han deuh takalon. Taéh meusampéng lagée sang-sang moto meubalek. Taéh linteung lagée-lagée gunong i ateueh. Tagom lagée taéh teumpang breueh. Meubuleuen-buleuen ureueng inong han jeuet geuéh gom di saát hamil. Peukara han jeuet éh gom nyoe kon buet mudah mi. Ureueng agam hana geuéh gom sigoe minggu sigoe, aneuk miet jeuet keulawan. Tapi ureueng inong meubuleuen han jeuet geuéh gom. Maka wajar sigala hana mangat geurasa bak watée hamil. Nyan peue ka neukhém nyoe gohlom tapeugah. Oh, neuka, meunyoe ureueng jameun kan, cit na geupeugah lagu-lagu, lagu keu ureueng meumè. Buleuen nyang keuphon gohlom teuntée, bak buleuen keulhée ka barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong, buleuen keulimong makanan gob ba. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh aléh peue-peue lom. Panyang keuh, ujong jih lagée nyoe. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng budak keuluwa. Panyang lagu nyan. Jadi geuceurita lam lagu keuadaan ureueng inong hamil, nyang bahwa setiap orang yang hamil geurasakan peurasaan hana mangat. Sehingga hana jareueng takalon ureueng inong meumè nyan geujak-jak bak beungoh. Jak-jak saka beungoh ka geujak-jak binéh jalan. Ulée hana meutôb. Ôk bulut meucuek-cuek. Lagée aneuk tikoh woe beukaru bijéh. Tatanyong, "Hai kak, pakon hana tôb ulée-ulée bacut, bajée bék meunan, malée deungon tokoh-tokoh di gampông?" Peue geuseuôt? "Seuuem." Lheueh suboh geumanoe geurah ôk mantong seuuem. Nyang keunyan geupeugah peurasaan hana mangat. Nyang taneuk peugah ubena hana mangat, hana mangat. Nyang geurasa lé ureueng inong hamil hana neurasa oleh Bunda Rasulullah Aminah nyang teucinta. Seumeunjak bulan peurtama sampai Rasulullah neupandang donya, hana neurasa sapeue. Malah geupeugah dalam riwayat, setiap bulan, tieb-tieb buleuen, troh roh nabi-nabi awai geujak peugah bak Aminah, "Aminah, gata bék gundah, gata bék susah, bayi nyang gata kandong nabi akhé zameun, pangulée alam, pangulée jén, pangulée manusia." Maka Aminah hana gundah, hana susah. Walaupun Abdullah watée nyan ka neuwoe bak Allah, tapi Aminah hana gabu, hana susah lagée geutanyoe mumé. Nyang keudua, mandum-mandum ureuëng meulahirkan na geurasa watée madeueng sakét nyang hana bandengan. Meunyoe tatanyong bak ureuëng inong, na sakét kak watée meulahirkan? Alah hai Teungku meutuwah, sakét madeueng sang-sang nyawöng bak ujong ôk. Beuseue takoh ôk meuninggai. Hai sabab ka bak ujong. Kon meunan na, sakét hana teutupat peugah. Nyoe uroe nyoe mi dunia keuseuhatan cukup hayeue ka. Jeuet jipeupansan ureuëng sampai 5 uroe. Jeuet jioperasi ureuëng hana sakét. Tapi ureuëng nyang meulahirkan gohlom na ubat bék na sakét. Nyoe meunan. Sehingga meunyoe jameun-jameun cit le ureuëng mi nyang meuninggai watée madeueng, na burông-burông lom. Burông watée madeueng. Beureukat aneuëk-aneuëk tanyoe uroe nyoe le nyang ka jeuet-jeuet keu peurawat, keu bidan, alhamdulillah, le ureuëng seulamat watée meulahirkan. Cuma alangkah sayangnya, di saát ramé bidan, ureuëng meulahirkan ka niet. Mereka-mereka nyang ka lheueh jak sikula bidan, payah keubah jarom lam pang. Soe neuk suntik ma ureuëng kabeh geupajoh kabeh. Ya, banyak cukup sayang. Jameun yoh ramé ureuëng madeueng, han sép bidan. Uroe nyoe ka le bidan, han sép ureuëng madeueng. Ya, ban. Nyoe lam gampông mi tapeuriksa padub droe na awak jak bak sikula keuseuhatan cukup ramé. Tatanyong padub droe na ka peutimang ureuëng madeueng, gohlom sidroe. Nyan keuneuk. Makanya payah peugah keulayi bak aneuëk-aneuëk, sidroe mi payah peugah keulayi bak tucoe-tucoe, hai nyak, beuramé aneuëk miet, sayang ka cara keu lijak sikula hana pat keureuja. Sangkira na mumé kah ka jeuet keureuja bak kah? Beuramé aneuëk miet mi. Geutanyoe meunyoe ramé aneuëk miet, diseugan lé gob. Di Palestina mi, Palestina. Ka 2 buleuen leubeh iprang. Kon lé Israel mantong, Amerika, Australia, Prancis kirém aneuëk beudé keunan. Tapi hana habéh-habéh ureuëng. Idéh saboh-saboh rumoh, tujoh aneuëk, lapan aneuëk. Meunyoe lakoe hana geumeukawen dua lhée, beungéh peurumoh geuh. Pakon ikheun lé nyang inong laén, "Peue lakoe kah lakoe leumoh." Saboh inong, ilong lakoe lôn lhée inong geuh, tanda teuga. Ha, ban. Itanyoe geumeukawen dua barô keuneuk. Idéh keudée lôn seukot rhot beulanggôi. Barô reuncana, ka ya? Ya, maka bak gob ramé ureuëng. Pakon? Idot lé peurumoh geuh nyang hana geumeukawen dua. Óh lheueh nyan ubat kabeh hana soe pajoh. Bak geutanyoe ureuëng inong dua boh aneuëk, óh lheueh nyan lakoe jeuet jak laén. Meunyoe iprang tanyoe mi, 3 uroe habéh teuh. Ha, jadi peugah. Peugah bak cucoe, peugah bak aneuk, beuramé-ramé aneuk meutuwah hai. Beuramé-ramé cara teuh. Jameun nèk-nèk geutanyoe hana rumoh. Rumoh ureueng awai ubé dapu ureueng kaya uroe nyoe lhèe kali peuet. Nyang inan geumagun, inan geuéh, inan geuibadat, aneuk miet geuh sikureueng. Mampai éh aneuk i meulasah. Jameun i meulasah éh, i rumoh hana éh. Nyan tajak u meulasah, takalon keupiah Teungku Imum ka meulhat inan bak lungkée rusa. Taék u ateueh, bajée aneuk muda sapo-sapo mupalét tamèh. Hana éh rumoh awai. Rumoh bék ôk, aneuk miet ramé. Uroe nyoe rumoh ubé-bé raya. Kamba 5 kali 7. Han lupiah saboh kamba deungon saboh AC, dua boh AC jipék. Aneuk miet lhèe. Meuninggai ma, meuninggai yah, aneuk miet han jiyue duek, aneuk miet jak siwa rumoh pat laén, rumoh nyan ipeugöt keu hotel. Ipeugöt keu peunginapan. Nyan uroe nyoe. Uroe nyoe meuhayeue-hayeue rumoh, aneuk miet hana. Jameun meuramé-ramé aneuk. Man takheun tanyoe, ramé that aneuk Teungku, peue tapajoh keudroe teuh, peue tabi keu jih. Urusan pajoh, urusan bi nyan urusan raseuki. Urusan raseuki, urusan Allah Taala. Le aneuk mudah saban lagèe le geupeugöt ureueng lam donya, le geupeujeuet raseuki lé Tuhan. Oh, meuseu kureueng yakin neuh. Nyan, lôn bi bayangan, gambaran bacut. Ubeut-ubeut lôn tuan mi, hai ubeut-ubeut droen saban nyang saduek ngon lôn. Tajak u blang, treun u blang, sithon sigoe. Rumoh mantong saboh-saboh sapak nyan. Gohlom na lampu lam gampông. Listrik gohlom itamong. Meunyoe taneuk jak bak miwa teuh, nyan lheueh asa jak aju. Lheueh meugreb, hana jeuet teubiet. Icok igeuntot. Ipeuék cot sukon, payah bang lam guci. Nyan hana jiteupeue lé awak uroe nyoe. Nyan watèe nyan treun u blang sithon sigoe. Uroe nyoe rumoh na nyang bintéh nyang keu nyan keu pageue aju. Ka ramé geutanyoe rumoh ka rapat-rapat lam gampông. Lampu ban saboh nyan dum. Treun u blang sithon padub goe? Dua goe. Nyoe teungoh diolah, Teungku ka jeuet lagèe bunoe, bèk lé neumat. Nya, lagèe phon bunoe dah. Hah? Bèk neujak kira keudéh keu geutanyoe. Nyoe takira beurayeuk su keudéh, hana geujak keunoe lé geuduek idéh aju. Nyoe ka salah, nyoe ka salah su. Ya, jadi meunyoe rayeuk su keudéh, han geujak keunoe, bèk lé kajak keudéh inoe paih that kheun. Leubuet di inoe, buet su, meuta kruk kuk di inoe. Peugah di teungku nyan ubé raya su. Ya. Bèk deungoe saran gob. Ya. Ho ka tanyoe. Nyoe teungoh diolah bijèh padé, beujeuet koh padé sithon lhèe goe. Man soe koh Teungku nyang jijeuet keu meukoh ka abéh geuwoe bak Allah, ikirém moto dari Jepang. 3 minggu, soh blang Jurun. Sukon keu ubé ôk blang, blang nyang rayeuk keu blang Jurun. Soh. Soh seumula Teungku, aneuk dara-dara ka abéh cok S1 dum, hai treun, hai tem treun lé lam lhok. Uroe nyoe ka trok musém seumula. Tinggai beuet bijèh sagai, pasoe lam meusén nyan, keuwéng di lam blang. Iculok keudroe ai. Nyoe ukeue treun u blang, jak u blang tanyoe mé HP sagai. Seumaken ramé geutanyoe geupeujeuet lé Tuhan, seumaken mudah raseuki. Nyan lôn peugah tanyoe peukara biji-bijian. Lôn peugah peukara buah-buahan. Lôn tuan mi asli Keumbang Tanjong. Gampông lôn tuan Adan. Meunyoe na deungoe-deungoe Razali Abbas Adan, nyan kamoe saboh peumukiman. Dudoe jak beuet u Kuta Krueng bak Abu di Kuta, óh lheueh nyan lheueh meukeuluwarga hijrah u Bireuen. Inoe ka tinggai Bireuen ka 13 thon. Nyoe keuh nyoe geuhôi dari Bireuen. Nyoe meunyoe asai awak Pidie. Nya, nyan meunyoe karu, ha? Nyoe, ha? Nyoe karu-karu, ha? Peugah bak ayah nyoe han lôn bi bloe adék. Karu duek peugah ju. Uju, ha, uju abéh sapoe na bèk karu. Ubit-ubit lôn tuan mi, watèe mantong ubit jameun gampông. Pajoh boh salak sithon sigoe. Pajan pajoh sithon nyan? Watèe karab-karab uroe raya, ureueng Pidie rata-rata meurantau timu, keunoe Lhoksukon, Widi, Bagok, Langsa, Kuala Simpang, Medan. Tirab uroe raya geuwoe. Geubloe lah boh salak oleh-oleh teugoe gampông meudua kilo. Jitrok gampông jak jok nyang toe-toe rumoh. Dua boh sapo, dua boh sapo, dua boh sapo. Geupluek lé mak boh salak nyan. Na nyang boh salak dua aneuk-aneuk. Na nyang lhèe aneuk. Geujok dua boh, paih geupluek, dua boh boh salak, dua aneuk-aneuk, peuet aneuk sama dengan aneuk na nam di rumoh. Kab sigoe-goe sapo. Poh 9 beungoh pajoh boh salak, poh 12 uroe mantong aneuk lam babah. Watèe meu'èn-meu'èn tanyong lé ngon, "Pakon babah keuh meutumbok?" "Aneuk salak." Oh, cukôp hayeue tarumpok pajoh boh salak. Boh limo pajan tapajoh, na geuwoe ureueng dari Tanoh Gayo, dari Takengon. Geupeutrön dua boh kotak Indomie, geujak jok rumoh lhèe boh sapo, lhèe boh sapo. Geupriek lé ma, boh limo nyan saboh dua tapajoh ngon kak teuh. Boh anggor, boh apel, di rumoh sikula, geupeuturi gamba lé ibu. Ini apel, ini anggur. Kiban boh nyan, wallahu a'lam, ibu hana geudeu'oh. Tapi watèe ka ramè teuh uroe nyoe, hana aneuk Aceh nyang hana jitu'oh rasa boh anggor. Hana aneuk Aceh nyang gohlom jipajoh boh apel. Nyoe keuh nyoe geukheun Allah Maha Kaya, Maha Bijaksana. Le geupeujeuet geutanyoe, le geupeujeuet raseuki. Bèk susah-susah neuh beuramè aneuk miet. Memang teungoh ubit-ubit aneuk miet, geutanyoe susah bacut. Hai nyang rayeuk batuk-batuk. Nyang lumbôi dua meukeudè, nyang lumbôi lhèe seunak, lumbôi peuet meucabok, lumbôi limong meurapuek jameun keu meunan. Tapi watèe awaknyan ka rayeuk-rayeuk, ka jiteupeue manoe singoh keudroe, ka iboh budak, iboh sabon, nyan takalon di rumoh. Lagèe aneuk muda India meusapat rumoh. Nyang gohlom tapeugah teubiet jak mita raseuki, teuwoe gampông ipuwoe moto. Ipeudong moto peunoh lampôh rumoh. Soe nyang hayeue? Nyan beuramè aneuk miet. Bèk yo-yo neuh. Raseuki urusan Allah Taala, urusan tanyoe beucarông bacut. Ya, ban. Oh, keu nyan. Nyan jameun na ureueng-ureueng meuninggai. Ureueng meuninggai nyan geubi pahala syahid lé Allah. Syahid na lhèe macam. Na geukheun syahid donya akhirat. Na syahid donya mantong. Na syahid akhirat mantong. Pakriban syahid donya akhirat? Sidroe ureueng geuteubiet i rumoh geujak lam prang. Tujuan bela agama, prang ngon kafé. Maté gobnyan di medan juang. Hana geuseumanoe. Bèk gadôh darah bak tuboh. Meunyoe hana seumanoe, hana seumayang. Peugafan seumiyueb. Akhirat bangkét dalam keuadaan syahid. Na ureueng syahid donya mantong, jak lam prang cit. Tapi tujuan jak lam prang kon jak prang kafé peudong agama, jak mita Pajero Sport. Hawa keu harta ghanimah lam prang, peureulèe keu harta salop jak lam prang, maté lam prang. Hana seumanoe, na darah bak tuboh. Bèk gadôh darah. Hana seumayang, peugafan seumiyueb. Di akhirat, lagèe ureueng biasa. Na syahid di akhirat. Donya lagèe ureueng biasa, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Di akhirat, geubangkét dalam keuadaan syahid. Soe ureueng nyan? Leubèh kureueng 40 droe. Soe-soe? Ureueng maté bak mita raseuki keu aneuk keu peurumoh. Teubiet dari rumoh jak mita raseuki nyang haleue. Buet gobnyan tiep uroe mita raseuki jak meukat eungkôt. Meupok moto bak teungoh jalan meuninggai. Syahid akhirat. Di donya lagèe ureueng biasa, manoe, peugafan, seumayang, seumiyueb. Buet gobnyan ék u. Uroe nyan rhot icong u hana teuhah payong. Meuninggai. Arti hana teuhah payong, istilah ureuëng tanyoe Aceh, meunyoe ék u nyan ikheun terjun payung. Jadi angkatan udara meunyoe rhot terjun payung, hana teuhah payong. Meuninggai. Nyan syahid di akhirat. Di donya, lagée ureuëng biasa, seumanoe, seumayang, peugapan, seumayang, seumiyueb. Soe lom ureuëng nyang itak lagée lanteue. Nyang geupeugah lam kitab disambar petir. Bék neu ureuëng itak lagée lanteue neukheun, kiban maté itak lagée lanteue. Nyan syahid di akhirat. Soe lom ureuëng maté karam, lagée maté dalam tsunami, maté tutong. Soe lom maté diilanya, ipoh lé ureuëng sampai maté. Atawa kon dipoh, disihé. Deungoe sihé mi, na deungoe-deungoe sihé? Ya, burông tujoh, burông sikureueng, burông putéh, burông itam. Keuna, ya? Biasa meunyoe bak-bak dayah nyan, masruek aneuëk miet uroe malam, teungoh-teungoh beuet ka lé prek-prek. Ya, lôn tuan mi na lôn seumeubeuet sit makon dayah. Cuma na ijak aneuëk miet gampông malam, meunyoe beureucikon na ijak aneuëk inong 50, na agam 50. Masruek sikureueng droe rubah. Teungoh tamat nyoe pum ka rubah ideh, teungoh tamat jih ka rubah ideh lom. Dudoe han ék pike lé, geupeugah nyoe soe-soe nyang masruek, bék mat meusidroe pih. Meurubah lam kubeueng, ka keu lam kubeueng inan. Rubah kulah, ka keu bak kulah. Rubah lam sala, bah lam sala. Bék mat meusidroe pih. Watée rubah-rubah hana teumat-mat lé. Bah rubah 15 minét ka beudôh laju. Meunyoe tamat, poh 4 malam gohlom puléh, kuweuet ureuëng-ureuëng mat. Hana puléh, puléh sinyoe ka ék keudeh, puléh sinyoe ka ék keudeh. Hana mat-mat lé, selesai rubah-rubah keunan. Ya, ban. Nyan bagian biasa bak dayah, mudah-mudahan inoe hana. Bak nyoe Aceh Utara, le gurée-gurée, le abu-abu, le dayah-dayah. Mudah-mudahan nyang meusihi-meusihi meunan hana. Ka teukeudi na, nyang bijéh awai. Pakon bijéh awai? Nabi jameun pernah disihé. Kiban disihé Nabi geupeugah lam riwayat, icok seugot Nabi, seugot tuha. Aléh pat iteumé, maka tatuha-tuha bék tiek peurangkapan. Leubeh-leubeh luwa dalam nyang bajée dalam nyan, gob nyan, peue ikheun nyan seunjata paleng ampuh nyan. Icok seugot Nabi nyang tuha, ipalek-palek di beuneung, palek-palek beuneung imeusyarat. Itiek lam mon zarwan, iginton ngon batée. Mirah ié mon zarwan geupeugah watée nyan, deuh wateueh mirah. Sehingga Nabi hana mangat peurasaan neuh. Trok malaikat Jibril geupeugah, "Muhammad, gata ka disihé." Pat isihé? Lam mon. Soe sihé? Geupeugah teuk. Nan awak sihé nyan awak Yahudi, nan jih si Labis. Ha, Labis. Jadi, gobnyan drop di Labis nyan, jak seutôt pat Labis. Teumeurumpok Labis, geutanyong bak Labis, "Keupeue kapeuna ngon Nabi?" Peugah di Labis, "Lôn takutupah." Rupanya buet sihé-sihé dari jameun kon teutap tupah tak uroe nyoe. Nyan, peulom keumeukoh beu-o geuh nyan, jak peurontok hana galak geuh. Meunoe nyan keudroe geuh saboh-saboh pucôk sapat. Ha, tupah-upah beukeunong gob keudroe geuh. Ha, tateukeudi na nyan tawai tinggai saboh-saboh. Tiep-tiep maté keudroe. Cuma miseue na sang ka jeuet tapiôh. Pakon? Uroe nyoe donya igob jeuet kalon lam paleuet jaroe. Aneuëk di Amerika jak sikula. Geutelepon aneuëk geuh, "Pat keu nyak?" Geu-eu ju lam paleuet geuh. Peugah lé aneuëk, "Ilôn mak teungoh lôn meu'en bola, pat i likot Geudong Putéh di Amerika." Di Amerika i likot Geudong Putéh deuh eu lam paleuet jaroe. Nyan dum ka donya canggih. Tanyoe gadôh ngon burông. Aneuëk teulheueh meukawen hai jijeuet duek gampông, malée ai jipue yah piara burông. Meunintai ateueh lheueh meukawen ngon aneuëk tanyoe jak sewa rumoh jak duek gampông gob, pakon malée ai deungoe yah tuan peulara burông. Jadi peukara meusihé-sihé nyan, nyan buet aéb i donya. Meukarat donya, meukarat di akhirat. Nyang cukup sayang teumi watée uroe maté. Geupeugah dalam riwayat ureuëng nyang ka kalon-kalon, Meunyoe geutanyoe meuburông hai teubiet-teubiet nyawöng teuh. Payah teutah ubông. Payah ploh bintéh. Meunyoe meuninggai rumoh ka jeuet taploh ubông droe teuh. Bintéh droe teuh, meuseu meuninggai rumoh sakét. Hai biploh bintéh rumoh sakét. Ah, maka meunyoe na burông-burông peuleueh ju keudeh, bèk lé neumeuburông-burông. Ya, buka. Nyang lôn keuneuk peugah, nyan ureueng keunong zalim deungon sihé, nyan ureueng nyan syahid akhi salom. Ureueng nyang meuninggai seubab na peunyakét lam pruet, barah basa geutanyoe, ginjal, lambung, nyan ureueng nyan syahid akhirat. Salom teumasok ureueng inong di saat melahirkan. Meuninggai watèe melahirkan, nyan syahid. Maka adik-adik lôn tuan, bèk teumakot-teumakot meuninggai watèe meulahir. Lôn kalon bak saboh beurita, watèe prang Suriah uroe nyan. Sidroe dara barô deungon linto geuh ban geumeukawen mantong. Mantong dalam masa bulan madu, geupeubloe jeulamèe, geupeubloe bainah mandum, geubloe tiket keuneuk jak u Suriah. Idrop di bandara, itanyong dipareksa, keupeue, peubuet keudeh u Suriah. Jaweueb teuk geujak muprang ngon kafé, geujak mita pakriban cara beusyahid bandua geuh. Geupeubloe hareuta di Indonesia, iho nanggroe gob geuneuk muprang, nyan dum hawa geuh keu syahid. Tanyoe i rumoh yo syahid. Nyan kiban gob. Bèk teumakot-teumakot, syahid. Nyoe meuninggai. Oh, meuseu udeb teuh. Sidroe aneuk tapeurayeuk. Teungoh malam, teungoh göt deungon, iklik aneuk tabeudôh tabi susu. Setiap tetesan susu nyang dijieb lé aneuk tanyoe, leubeh rayeuk pahala ngon tameuseudeukah bak prang sabilillah. Sitép susu mi teungoh malam tabi keu aneuk teuh nyang jaga poh 2 malam iklik. Leubeh rayeuk pahala tameuseudeukah ngon tameuseudeukah bak prang sabilil. Nyan sitép, man peulom sigoe-goe jieb siteungoh jeuem. Seumayang ureueng inong dalam keuadaan hamil, dua rakaat geuseumayang, nyoe bandengan jih 80 rakaat seumayang ureueng inong hana hamil. Di lagèe nyan kon beuhamil sabe. Nyan keuneuk. Man pakon ureueng tanyoe beu-o geumumè. Ureueng tanyoe hana geuteupeue fadilah mumè. Ibadat lam mumè pakiban, fadilah tabi susu aneuk pakiban, tasayang-sayang aneuk pakiban, tacôm-côm aneuk pakiban pahala, hana geuteupeue. Sehingga lahé aneuk lagèe cèh aneuk gajah. 5 thôn saboh. Ya, ban sigoe-goe pemilu sidroe lahé, gob ié presiden nyan lahé sinyak. Jeuet geubuet. Ah, buka keuh. Lagi salom keudeh. Oh, bak ureueng inong meulahé, sakét melahirkan hana bandengan. Lôn tuan mi na peungalaman lam peukara melahirkan. Artinya, kon lôn tuan pernah melahirkan. Tujoh boh aneuk miet lôn tuan mi, ban tujoh boh aneuk miet lôn dampingi watèe melahirkan. Pernah watèe nyang keudua, lôn tuan beuet i Kuta Krueng, watèe ka sakét ureueng inong, woe Kuta Krueng bak Abu. Ya peugah Abu, rajah ié bacut lagèe hi mak aneuk miet karab sakét Abu. Geurajah ié lé Abu. Neukheun lé Abu nyoe teuk peujieb boh bak badan. Göt Abu. Woe ié keunoe Bireuen. Trok keunoe Bireuen ka sakét, mè rumoh sakét. Ié peujieb boh badan. 15 minèt lam ruangan bersalin di rumoh sakét ka trok jamèe. Teungoh beubereh-bereh nyan jipeutamong teuk jamèe laén, mulai phon jipeutamong, geusurak han lé bèk lé, han lé bèk lé. Sijeuem siteungoh na. Han lé bèk lé. Peue han lé lôn hana lôn teupeue, peue bèk lé lôn pih hana muphom. Han lé bèk lé, han lé bèk lé. Lôn kheun lôn bak mak aneuk miet. Tajok keudeh ié nyoe keu kak nyan kadang jeuet keu ubat. Tajok aju keudeh. Lôn jok teuk bak mi gobnyan tukang rawat, tukang pokok jaga-jaga gobnyan. Mi, nyoe pat ié ubat neuboh badan, neupeujieb. Geupeujieb geuboh badan. 20 minét lheueh nyan seungab, hana lé su, hana lé bék lé. Nyang na lôn teupeue sakét that-that di saat melahirkan. Hana bandengan. Nyawa taruhan. Maka adik-adik tuan nyang gohlom pernah melahirkan ya inong-inong, meunan cit ya agam nyang gohlom pernah neusaksikan pakiban keuadaan deurita sidroe mak di saat melahirkan. Hai adoe meutuwah, hormatilah orang tuamu. Sidroe aneuk muda geujak bak Nabi geutanyong, "Ya Rasulullah, keu soe lôn beubakti?" Geujaweueb lé Nabi, "Keu mak teuh aneuk." Geutanyong lom, "Keu soe lôn beubakti ya Rasulullah?" "Keu mak teuh hai aneuk." "Keu soe lom ya Rasulullah?" "Keu mak teuh hai aneuk." "Keu soe lom ya Rasulullah?" "Keu ayah." Lhée goe keu mak, sigoe keu ayah. Pakon le that-that jasa mak geutanyoe di saat geutanyoe hadir keunoe u donya. Bék sagai-sagai geutanyoe ureuëng chik, geutanyoe aneuk jeuet keu tukang peuro ié mata ureuëng chik. Bék sagai-sagai geutanyoe aneuk di saat ka taturi ureuëng laén, tuwoe geutanyoe keu gaséh sayang ureuëng chik. Nan teuh, ha? Watée tanyoe ka galak teuh keu linto barô, nyoe bak surah kamoe agam ka galak keu dara barô, geukheun lé mak, "Hai aneuk, bék ngon nyan hanjeuet, ta-eu laén-laén." Iseuôt lé aneuk, "Ilôn nyang hana neubi ngon nyan hana kumeukawen lé." Nyoe hanjeuet adoe. Pakon tanyoe hana taturi soe ureuëng agam nyan. Meunan cit ureuëng agam nyan hana geuteusoe soe ureuëng inong nyan. Nyang teupeue seuluk beuluk soe aneuk agam nyan, soe aneuk inong nyan, nyan kheueh ureuëng chik tanyoe. Pakiban proses mak jih meumé jameun, pakiban proses yah jih meunikah jameun, nyoe hana teupeue tanyoe. Maka bék gara-gara cinta takeubah mak ngon ayah. Le ureuëng watée ka rayeuk nikah lari. Plueng meukawen, sabab han geutem mak, han geutem yah. Watée lheueh na aneuk teuk, oh, keunan bak mak nyan cit. Nyoe meunan. Ha, nyoe bék adoe, bék adoe meutuwah. Nyan ban, bék gara-gara taturi sidroe ureuëng agam, sehingga tuwoe keu mak, tuwoe keu ayah. Leubeh-leubeh ureuëng agam nyang taturi nyan gohlom teuntée ureuëng peubahgia geutanyoe. Peue lom aneuk agam uroe nyoe mi, meuiba ngon jeuet. Droeneuh teutrok, ha, teupeugah-peugah lé sinyak neuh, "Mak, ilôn na linto barô geuneuk jak keunoe, geuneuk jak ba peuha." Neutanyong, "Jeuet iba?" Bék meuiba ngon jeuet. Nyoe lôn peugah mi kan, keujadian bak nanggroe geutanyoe. Azan di meulasah, lheueh geukheun syahadah Rasul, syahadah tauhid, syahadah Rasul, hana geuteupeue kheun lé. Meugeupeurubah droe geuh inan bak mihrab. Pum, rubah. Meugabuek teuk ureuëng tuha gampông, ka rubah, kacok, kacok, ka bak rumoh sakét. Beudôh ureuëng tuha-tuha inan cok mé bak teras meulasah, kacok becak, tarek becak, peuék tarek becak. Iweng laju lé awak weng becak. Kira-kira ka trok u pintoe rot, ikheun lé awak nyang rubah nyan, "Bék ka ba rumoh sakét." Lheueh asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, soe awai takheun hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Hana mupeue kheun lé. Ikheun lé awak becak, "Hayya 'alas shalah ilée, ka peugisa bék lé ka ba rumoh sakét, hana sakét ku." Nyan ban aneuk Aceh uroe nyoe mi. Na nyang leubeh aéb lom. Keujadian lam nanggroe geutanyoe, Sinto Barô, watée ka trok keunan ukeue ureuëng peunikah geukheun. Jadi meunoe Sinto Barô, kareuna nyoe watée pih ka yula, tatamong ju keudeh lam acara. Bék panyang-panyang lé, ya, tuku baca ju syahadat keudeh ngon tapeunikah. Itanyong lé Sinto Barô, peue syahadat lôn kheun? Maksud droeneuh, kon peue nyang paneuk, peue nyang panyang. Takheun nyang paneuk meutanggong bagah, syahadat. Meunyoe nyang panyang, syahadat. Nyoe Linto Barô aneuk Aceh ni. Bék sampai tanyoe hana taéh, tuboh dak tagombu geulahu nyan. Meugreb iték-iték hana teumé peulop, ya tagun bu keu lahu nyan. Meuiba ngon jeuet. Tanyong bak aneuk, "Neuk jeuet iba ngon aneuk, jeuet iba?" Sayang, sayang, seribu kali sayang. Uroe malam tatagun bu, taidang ureueng hana seumbah. Nah, keu beuleuheun-beuleuheun that. Ho ka dom tuah. Bèk bak meuturi aneuk agam sang-sang ka malaikat. Meunan cit geutanyoe nyang agam-agam. Teuka meuturi ngon sidroe aneuk dara, sang-sang nyan budiadari. Hah? Ya, na ék dalat lam mata. Bèk meunan dom tuah. Ya, ingat keu jasa mak, ingat keu jasa ayah. Buka keu. Nyang lôn keuneuk peugah, ubena sakét nyang geurasa lé ureueng inong di saat melahirkan, hana geurasa oleh Aminah. Hana geuteunyum oleh Bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana geurasa sapeue mi. Nyan dalam riwayat geupeugah meunoe. Lahé Nabi hana saban ngon lahé geutanyoe. Geutanyoe lahé rot teubiet najih. Nabi lahé kon rot teubiet najih. Geupeugah beukah pruet mak rot yub pusat, lahé teutôp keulayi hana beukah. Mak na teungku lheueh beukah hana beukah. Uroe nyoe mi operasi rumoh sakét lheueh iplah icipék lam siban. 3 minggu ploh lam siban hana meuri lé. Nyan ata diolah lé manusia bisa hana beukah, apalagi ata neupeujeuet lé Allah Taala. Nyan meunan lahé Nabi. Pakon hana lahé lagée lahé geutanyoe? Geutanyoe manusia kuto, maka lahé rot teubiet kuto. Nabi manusia suci, maka hana teubiet rot teumpat teubiet na. Lahé geutanyoe meulatun-latun meulabô deungon darah wiladah. Pusat meureren, na nyang simeutée teungoh, na nyang meupalét bak takue pusat. Nyan keuh geukoh lé mak bidan. Na nyang panyang geukoh, paneuk tinggai, sipuléh pusat, lhok pusat na meusiatôt jaroe. Geutanyong lé mak bayi, "Lhok that goe pusat si nyak?" Nyan jiôh peuteumon. Jadi meunyoe lhok pusat jiôh peuteumon. Ladôm paneuk geukoh, panyang tinggai, sipuléh pusat meutumbok meudeh lagée tutôp gayong jameun keunan. Nyang geupeugah paneuk geukoh, maka ibu nyang fungsi. Ya, óh lheueh nyan, proses watée geutanyoe lahé, na nyang ladôm ka lheueh mabök ngon darah keutuban. Aneuk manyak putéh tilahé yo, 15 uroe keumudian barô gleh keulayi, pakon ka leubeh awai mabök jih. Maka, oh ni bu, nyan kan woe-woe ko, kuwoe siat puwoe sabe. Memang jiem ka jula mi, nyoe kon salah lôn tuan teulat mulai, salah ureueng nyoe teulat geuyue éh. Ha, mam nyoe ka teungeut, hana peue-peue neujak woe. Leubeh-leubeh tanyoe baroe hék, buklam hék, bunoe pih hék. Kadang ka teungeut neuh, nyoe hana peue-peue. Lôn tinggai meu-15 droe mantong tukang baca amin teuk ka jeuet. Hana masalah lôn mi, lawét nyoe ureueng kon hai geudeungoe dakwah, tapi ban saboh nyan dakwah, dalam jaroe geudakwah. HP ban saboh nyan dakwah. Nyan, ban jadi kadang peureulée neuwoe, jeuet hana peue. Cuma alangkah mulianya dan leubeh meurasa meunyoe siat teuk tawoe sigoe. Meu-15 minét teuk sigoe tawoe. Pakon? Droeneuh tawoe rumoh. 15 minét lheueh dakwah, ka meuadée lam kasô. Ilôn payah lôn wéng 3 jeuem teuk u Bireuen. Neukira keudroe neuh nyang na nyang trok rumoh poh 4, siteungoh 5, ka tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubuka pintoe lé mi rumoh, peue kheun. Inoe hak sabe neuwoe. Keuneuk éh sigoe meurasa hana. Poh 4 jawab. Ya, pane meurasa lom. Jadi, hana masalah, nyang penting sigoe tawoe. Oh, bit brat si meukarat, rayeuk that idin. Cuma neumeudoa kamoe beuhabéh dakwah. Buka takisah lom keudeh. Watée lahé sidroe bayi, anjuran dalam agama, aneuk manyak geuyue azan bak pinyueng uneuen. Geuyue kamat pinyueng rot wie, boh inong, boh agam. Nyoe jameun-jameun ka meunan, ya agam geuazan, ya inong geukamat. Tatanyong pat teupeue nyan, Hai ureuëng nyoe peugah-peugah. Ureuëng nyoe peugah-peugah. Alèh pat geudeungoe lé teungoh seumula. Uroe nyoe ka na le majlis taklim, le beuet-beuet lam gampông, ka geuteu'oh ureuëng, lahé aneuëk boh inong boh agam, azan pinyueng uneuen, kamat pinyueng rawi. Yoh gohlom takamat, geuyue baca lé Nabi surat "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr." Geuyue pruh lam geulinyueng rot uneuen. Tujoh goe trok geuyue baca, tujoh goe trok tapruh lam geulinyueng blah uneuen. Óh lheueh nyan barô takamat. Peue hikmah? Neupeugah lé Nabi, bayi nyang tabaca surat "Inna anzalna", kemudian tapruh lam geulinyueng tujoh goe, han jimeuzina siumu udeb. Nah, maka payah tanyong bak meunintèe, ya. Geutanyoe-geutanyoe nyang agam, beujeuet azan, beujeuet baca "Inna anzalna", bèk sampai habéh-habéh "Inna anzalna" lagèe ureuëng baca surat, peue kheun, Al-Kafirun. "Wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma abud." Alèh pat bi tarawèh ureuëng nyan sigoe. Ka na meuho-saho lé bileue, peue kheun teungku imum, teungku imum pih teungku imum undangan. Geuseuôt lé bileue geuh idéh luwa. "Wali adit teungku." Nyang keu ngon nyang glah. Ladôm mi, trép sitinggai dayah. Hah? Meunan geujak, meunan geuwoe. Wék-wék keudroe keuneuk dayah, beukaru ngon keudroe, ladôm gurèe-gurèe beukaru, adab bèk ôk tan. Nyan tacuci apa meupo. Mangat pendek han leupah di dayah imum. Nyoe adék-adék tuan nyang ka trok-trok keunoe dayah, nyan tugaih tanyoe. Nyan, Yasin beurôh tabaca, teuleukin manyèt beujeuet, bèk sampai gara-gara tanyoe teuleukin leungoe bak lawah uroe nyan. Hana geuteupeue deungoe lé ureuëng idéh. Ya, ban. Buka. Óh lheueh nyan proses bak melahirkan bunoe adoe, lheueh lahé tanyoe keunan lahé adoe. Nyan geupeugah lam kitab, geuyue rhah beugleh, geuyue pasoe lam bajèe putéh. Óh lheueh nyan pasoe lam keuneuk tanoh, geuyue boh bungong, geuyue boh boh kruet, balot ngon ija putéh, tanom. Han geubi lhok that. Watèe tamè tajak tanom, han geubi lhok that tanom. Pakon? Meunyoe lhok tatanom, trép jeuet jipeugah haba aneuk miet. Abéh breueh meulimong boh sak mantong ék ôk. Watèe tamè tajak tanom geuyue mat ngon jaroe uneuen, supaya aneuk miet bèk meujawie. Tamong jaroe wie meujawie singoh, bajôh bu meujawie, teumuléh meujawie, salah-salah manusia ngon jawie. Nyan salah bak mè. Nyan sempurna geukheun. Meunyoe tajak keudéh u timu, u nanggroe gob. Adoe watèe lahé hana geutanom. Lheueh geupeugleh, geubalot ngon ija putéh, geumè u krueng, geupeuduek ateueh sicuek, geupeuanyot. Tatanyong keupeue neupeuanyot. Singoh watèe rayeuk jih jak seutôt adoe han iduek rumoh. Nyang bak gob meunan sempurna. Nyan bak tanyoe laén sempurna. Maka ubé buet ho cit awak tanyoe le cit meurantoe hana woe-woe, walai hana meurumpok adoe lom. Keu le awak tanyoe mi, tiep meurantoe tuwoe keunoe sang-sang hana mak hana yah i gampông. Keunan meunan, jih hana iwoe, aba hana, péng leubeh-leubeh lom tan. Meunyoe péng dak iwoe roi pih jareueng na. Bukan. Dipeugah daroe di tanyoe. Ya, ban. Pulau meunoe. Padub boh ka? Bak melahirkan. Lahé Nabi ka lheueh meukhitan. Ka lheueh meupeusunat. Maka syariat geutanyoe wajéb peukhitan setiap aneuk nyang lahé. Boh aneuk agam, boh aneuk inong. Uroe nyoe ka diolah lé Yahudi, lé Nasrani, hai bi peusunat lé aneuk-aneuk geutanyoe nyang inong-inong. Nyang agam sagai peusunat, nyang inong hai bi peusunat lé. Nyoe bèk sagai-sagai neupatéh. Meuseu na ureueng peugah-peugah lam gampông, nyan kon ata geutanyoe, nyan ata kafé. Program gob, ineuk peugatai aneuk dara geutanyoe beuleubeh gatai jih ngon boh rah katèe. Jahat gob mi, nyan dum ireuloh tanyoe. Tanyoe hana sadar, pike nyoe keuh lagèe jih peugah. Nyoe uroe nyoe nanggroe geutanyoe nan teu'oh mi. Pat na paya ubé na aneuk jén sikureueng beureugon payah plueng mandum, ka trok aneuk tanyoe keunan. Binéh-binéh laôt nyang hana teujeuet jak beureugon, kana lincah inan. Kana ju sinan. Pat na paya-paya nyang beureugon uroe hana teujeuet lewat, uroe nyoe kana ureuëng dom inan. Gunong, Gunong Salak dipat kan? Nyan meunyoe uroe raya, kon moto macet, ureuëng han jeuet jak 3 kilometer. Meusapat keunan, inong agam, inong agam. Meunyoe neujak keudeh u Takengon, panton terong. Layang kuru, peulom, leuge nibur. Hana teupeu-teupeu nan dum, tatreun keunong miyueb, meurumpok mini kulus tajak u Krueng Simpoh, hana deuh ureuëng. Batée iliek mi tadong tutoe, hana deuh ta-eu batée, ureuëng mandum dalam. Nyan na sunat. Meunyoe hana sunat, u-u ék keudroe. Nyoe program gob. Ineuk reuloh aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka bék sagai-sagai geutanyoe teupeungaruh deungon program-program ureuëng-ureuëng kafé. Wajéb khitan, boh aneuëk inong, boh aneuëk agam. Keumudian, lahé Nabi, tuboh Nabi teugob lagée beuntuk ureuëng sujud. Jaroe Nabi neumeuteugon bak bumoe, muka Nabi neukalon u ateueh. Lam riwayat, Nabi watée lahé geubaca, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ummati, ummati." Nabi neuhôi-hôi umat watée lahé. Tanda bahwa Nabi sayang keu geutanyoe umat. Riwayat uroe wafeuet. Watée roh Nabi ka troh bak intang dada, suara Nabi ka seumaken halôh. Sahabat Nabi, adék seupupu pih nyoe, meunintée pih nyoe, Saidina Ali geupeutoe geulinyueng deungon babah Nabi. Geudeungoe lé Saidina Ali, Nabi neukheun, "As-salah, as-salah. An-nisa, an-nisa. Ummati, ummati." Seumbahyang, seumbahyang. Ureuëng inong tagaséh, tasayang ureuëng inong. Umat lôn, umat lôn. Lhée boh peusan Nabi bak uroe wafeuet. Peutama, seumbahyang. Nabi han geubi tinggai-tinggai seumbahyang. Dalam saboh riwayat neukheun bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, muru ahlakum bisalah." Neuyue keuluwarga droeneuh seumayang. Aneuëk peurumoh neuyue seumayang. Seusungguhnya Allah Taala geubi reuzeuki keu droeneuh deungon jalan hana neusangka-sangka. Maka jeuet takalon ureuëng timang seumayang nyoe beurangkapat nanggroe jeuet geuduek. Gobnyan hana susah udeb. Mulia dalam donya dan mulia singoh di akhirat ureuëng nyang peutimang seumayang. Raseuki adak geujak mita hana saban ngon gob mita. Geujak seukeudar sagai tapi seb keubutuhan. Takalon teuk ureuëng nyang hana seumayang, keureuja iteubiet mata uroe, woe u rumoh ilôb mata uroe. Tatanyong keupeue bang dum uroe malam taseuki, hai ngon jeuet taibadat. Man pajan teuma na ibadat, hai kana raseuki. Keupeue raseuki, keuneuk ibadat. Keupeue pajan ibadat, tina raseuki. Dudoe abéh raseuki, gohlom meurumpok ibadat. Geukheun abéh raseuki bak mita raseuki, teungoh tamita-mita raseuki ka abéh. Hana meurumpok ibadat, udeb gobnyan hanya pike keu raseuki. Di donya musibah, akhirat singoh leubeh lom musibah. Maka peugah bak aneuëk nyoe, neuyue seumayang. Ubena aneuëk neuyue seumayang, umu 7 thon lagée neupeugah Nabi. Beugitu itamong SD, pakat aneuëk seumayang. Hana jiteupeue baca, peudong-peudong ju ilée. Tamat SD, mantong iseumayang, alhamdulillah. Tamong SMP, iseumayang. Nyan tamat SMA, ka idong seumayang, hana payah tajaga lé. Uroe nyoe tapeugah aneuëk seumayang ka tamat SMA, ijih ka ituri ureuëng inong laén. Ya agam, ka na aneuëk agam laén meulhée boh teuk lam HP. Tayue seumayang geutanyoe, hai teumé balah SMS. Hai cit. Ka kheueh lagée nyan ju udeb sampoe ngon tuha. Meunyoe na ibadat watée tuha, ka kheueh na. Hana, ka kheueh lagée nyan ju. Maka hana keumeunangan donya, hana keumeunangan singoh di akhirat. Adék-adék tuan, bék tasagai tinggai seumayang. Jahat-jahat tanyoe seumayang bék tinggai. Brok-brok geutanyoe seumayang beuna. Ureuëng hana tinggai, hana seumayang suboh. Itamong asa gohlom kada. Itamong asa, itamong maghrib, gohlom geukada seumayang luho, gohlom kada suboh, gohlom kada luho. Nyan ureuëng nyan haleue darah. Peue makna haleue darah? Meunyoe ipok lé moto, han jeuet tacok unta 100 boh. Meunyoe ipoh lé ureuëng hana keunong kisas. Ikab lé asée pungo hareuem paroh. Ipok lé leumo han jeuet kheun cuih. Pakon ureuëng nyan geukheun haleue darah. Nyan meunan desya tinggai seumayang. Suboh tinggai, hana geukada sampoe ilôb mata uroe. Man peue lom ka meuthon. Hana teuoh peugah lé. 15 boh bala geubri lé Allah keu ureuëng nyang hana seumayang. Nyan bék tapeugah malam nyoe, jeuet tanyong-tanyong bak gurée-gurée nanti. Nyang keudua, Nabi neupeusan, "An-nisa, an-nisa." Tasayang ureuëng inong, tagaséh ureuëng inong. Droeneuh ureuëng inong mi geupeusan lé Nabi geuyue sayang. Droeneuh geuyue gaséh. Pakon? "An-nisa'u imadul bilad." Ureuëng inong taméh nanggroe. Gét ureuëng inong, gét nanggroe. Brok ureuëng inong, brok nanggroe. Meunyoe taneuk kalon saboh-saboh nanggroe gét ngon hana gét, kalon ateueh ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong lam nanggroe nyan gét, nyan soe nanggroe nyan gét. Meunyoe ureuëng inong lam gampông nyan hana tôb ulée, rok paneuk, bajée deuh geutiek, nyan aneuëk-aneuëk nyang meurok nyan yue. Gét ureuëng inong, gét nang. Nyang keulhée, Nabi neukheun, "Ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn. Tanda Nabi sayang that keu umat. Dalam riwayat uroe wafeuet, manusia pertama sekali neubangkét lé Allah, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Begitu neubangkét, neutanyong bak malaikat Jibril, "Peue uroe uroe nyoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Uroe nyoe uroe kiamat, asoe syeuruga tamong syeuruga, asoe nuraka tamong lam nuraka." Watée geudeungoe asoe syeuruga tamong syeuruga, asoe nuraka tamong nuraka, geutanyong lé Nabi, "Umat lôn pat?" Padahai Nabi na aneuëk nyang cukôp neugaséh. Nabi na peurumoh nyang cukôp neucinta. Na sahabat-sahabat nyang cukôp seutia. Uroe bangkét, umat geutanyong. Tanda Nabi sayang keu geutanyoe umat. Dalam riwayat nyang laén, di saát ureuëng-ureuëng nyang jatah tamong syeuruga ka hadir bak pintoe syeuruga, geukheun lé malaikat jaga syeuruga. Soe nyan? Santriwati, soe malaikat jaga syeuruga? Ridwan. Nyang jaga nuraka? Malik Zabaniyah, kon Malik mantong. Nyang cok nyawöng? Izrail. Na geujak-jak keunoe lam minggu nyoe? Hai tanda na geujak, na ureuëng meuninggai. Nyan, meunyo hana geujak, berarti hana ureuëng meuninggai. Dan teuka trok watée hana singoh, hana siat teuk. Keuna riwayat, Nabiullah Sulaiman saboh watée teungoh geudakwah, teungoh geubi peungajaran keupada umat. Trok sidroe ureuëng agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong geuduek ju lam kawan. Na kira-kira 15 minét geuduek, 20 minét, geubeudôh ureuëng agam nyan. "Tuan lakée idin." "Gét." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lumpah geujak ureuëng agam keudeh geutanyong, "Na neuturi ureuëng agam nyang teubiet saat nyoe?" Geuseuôt lé umat, "Hana kamoe turi, ya Rasulullah." Geupeugah lé Nabi, "Nyan malaikat Izrail. Tukang cok nyawöng. Meunyoe hana peureulée ngon geutanyoe, hana geujak keunoe." Soe aneuk muda sidroe, "Ya Rasulullah, lagée-lagée sang ngon lôn peureulée." Pakon teupeue meunan? Mulai phon trok geujak kalon ateueh lôn sampoe geujak woe saat nyoe mantong geu-eu. Neuyue mé siat lôn bak-bak angén nanggroe laén keudeh beujiôh, ngon bék meurumpok ngon malaikat nyan. Kheun di Nabi Sulaiman bak angén, "Angén, Pinah siat, aneuk muda nyoe nanggroe laén, mé siat. Meuiproh lé angén. Hana treb imé lé angén. Ka jiôh keudéh. Watèe ka jiôh, kheun aneuk muda nyan, "Nyoe ka jeuet, ka jiôh, ka jiôh, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet." Treun teuk lé angén bacut-bacut. Gohlom jab gaki ngon tanoh, ka deuh eu malaikat bunoe. Ka bunoe ka kupreh kheun. Begitu jab gaki ngon tanoh, langsong inan geucok nyawöng. Artinya, meunyoe ka trok masa hana siat teuk. Meunoe keu geutanyoe cupo. Meunyoe jatah malam nyoe hana jeuet singoh uroe. Meunyoe jatah minggu nyoe han jeuet minggu keue. Maka nyang peureulèe geutanyoe kon taplueng bak maté, tapi peureulèe geutanyoe peugöt peusiapan lheueh maté. Geutanyoe tamong lam kubu lagèe sidroe ureueng grôp lam laôt raya. Ureueng grôp lam laôt raya mi tajok méuh sikilo hana geupuwoe lé, hai pat méuh tacok hana peureulèe lé adoe. Intan nyang pat hai cukôp meuhai yum, bèk lé hana peureulèe lé lôn. Ureueng lam laôt raya mi kon intan kon méuh, peue cit peureulèe? Ban-ban moto tuha, taboh angén, nyang keu nyang peureulèe. Ureueng lam kubu hana peureulèe lé, moto Avanza, Vario, Honda hana peureulèe lé. Peue cit? Doa. Soe meudoa? Nyan keuh ata tapeugah bunoe beuramé jih. Ha? Na aneuk teuka hana le meusikureueng. Hana le nyang sikureueng hai. Nyang hana trok sikureueng malèe deungon jén. Jén sikureueng aneuk ih. Iteuka ka hai talo jih beusadub ngon jih. Nyan sikureueng boh aneuk teuh. Iseumayang trok pahala geutanyoe, imeuratéb trok pahala geutanyoe, imeudoa trok pahala geutanyoe, pahala meudoa. Man nyan sikureueng aneuk tinggai donya, mandum-mandum Islam, mandum-mandum taat saleh. Alhamdulillah. Geutanyoe pasti kon ban moto beukah iboh angén ikirém tanyoe lam laôt. Peue cit? Sekoci bah. Oh, sekoci kan? Nyang meunan ipo lam ie. Meunan kheueh umpama geutanyoe ka maté, meunyoe na aneuk teuh nyang saleh, nyoe geutanyoe rayeuk that bantuan nyang ikirém keudeh keu geutanyoe di alam barzakh. Maka peureulèe aneuk-aneuk tanyoe beuna lam dayah. Hai tem jak dayah nyoe Teungku, toe that ngon rumoh, mé bajôh bacut. Hana beulanja Teungku, uroe nyoe pesantren di Aceh hai mi nyang pre mandum na. Pre siteungoh na. Nyang hana pre pih le. Hai dia nyang bayeue mandum hai, nyang pre siteungoh pih hana galak, beupré mandum. Apaih lom, tinggai tabloe-bloe adoe itu. Peue-peue nyang hawa teuh na di Aceh. Nyoe inoe mi alhamdulillah geutanyoe Aceh han saban deungon daerah-daerah gob. Neusijak neublah déh Medan ataupun blah déh Kuala Simpang jeuet neujak, neupat na balée-balée beuet lam gampông, pat na dayah-dayah ubit hana. Piôh-piôh beusoh-soh deungon sigala roh arwah. Nyang na, ie kreueh imukat bak-bak kios gampông. Maka ureuëng teutrok u Aceh aman. Pakon di Aceh hana ureuëng mabök. Bék lé teupeugah teungeut lam meuseujid, bak galon teungeut hana soe cok teumpet teuh. Tapi sijak nanggroe gob keudeh u timu. Lam meuseujid teungeut, gadôh aneuk cien, gadôh dompet teuh, pakon? Nyan ban kareuna aneuk miet hana agama. Bak geutanyoe, batat-batat aneuk miet.